Мен бажыңымга номчуттарымга дыка ынак мен. Бир номнарымның аразында бо мындыг кажар койгунак дээр ном. Мында 39 аңгы тоолдар бар. Ооң аразында «Хой, серге, молдурга» деп тоолду силерге номчуп берейн. Бир-ле черге часкы чуртка азып чыдып калган чурттаңгы хой, серге, молдурга оъттап турганнар иргин. Оларга бөрүлер чедип келгеш: «Сен чүү деп амытан сен?» – деп хойдан айтырган. «Мен болза даагылыг дарган маадыр деп амытан мен» – деп-тир. «Сен чүү деп мындыг амытан сен?» – деп молдургадан айтырган иргин. «Мен хырны улуг кызыл маадыр-дыр мен» – деп турган иргин. «Сен чүү деп амытан сен, кулугур?» – деп сергеден сезиг-даа чок айтырганнар иргин. Серге тургаш: «Селемези улуг сеңгин-дир мен. Чеделдириңерниң кежин чаагы хүрүме кылыр, бирээңерниң кежин оваадай бөрт кылыр деп олур мен» – дээрге, бөрүлер кудуруктарын муңгулааш, кушкуннадыр куруңайны безип, аргып чоруй барганнар иргин. Чурт элээн чурттаңгы хой, серге, молдурга олар сыгындыр дылыңгары-биле азыг-диштиг амытаннарны ынчаар коргудуп калганнар-дыр. Ынчангаш, номчукчулар, силерге база бо номну номчуурун сүмелээр-дир мен, номчукчулар.